Ciao ragazzi. So in my last video you have already seen Pensare verb. Moreover, different approaches to use Pensare verb. So let's see this conversation in which we are using Pensare verb. Planning a trip sounds fun, but what happens when one friend is super excited and the other is full of doubts? Let's find out. Carla. Allora, stavo pensando, perché non organizziamo un viaggio a Goa questo fine settimana? Allora, stavo pensando, so I was thinking, why don't we organize a trip to Goa this weekend? Fine settimana, this weekend. Marco, a Goa, così, all'improvviso, so suddenly. Carla, dai, che ne pensi? Sarà divertente. Dai, it is a common expression that Italians use the most. Dai means come on. Che ne pensi? What do you think? It will be fun. Sarà divertente. Marco, boh. Boh, it is also expression that Italians use the most. Boh means I don't know. Penso che sia un'ottima idea, ma molto costosa. I think that it would be a great idea, but very expensive. Carla, non preoccuparti. Don't worry. Possiamo organizzare tutto bene. We can organize everything well. Marco, ok, va bene. Ci devo pensare. Va bene. I will think about it. Carla, tu pensi sempre troppo. You think always too much. Marco, sì, yes, ma dobbiamo pensarci. But we have to think. Attentamente, attentively, carefully, prima di prendere una decisione. Before taking a decision. Carla, forse hai ragione. Maybe you are right. Ma ci penso io ai dettagli. But I will take care of all the details and organize everything in the best way e organizzare tutto nel modo migliore. Nel modo migliore, in the best way. Marco, perfetto, io penso solo a divertirmi. Perfect, I just think about having fun. Carla, e io penso a tutto il resto. And I will take care of everything else. So here are some useful vocabularies. If you are learning Italian language, so you must learn these vocabularies to beautify your language. So viaggio, trip, fine settimana, weekend, divertente, fun, costosa, expensive, non preoccuparti, don't worry, organizzare, to organize, dettagli, details, ottima idea, great idea, all'improvviso, suddenly, perfetto, perfect. So, see you in the next video. Ciao, alla prossima!